Anak, ang po ni Banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing sala ng Espiritu Santo, manatili kayo. At kaya ka antimurin, May payabak po kayo. maya-maya po amo. King Ebanghelyo tamong ini, agkata-nakata ng ginutang Yesu Kristo, ang makiabeking kayang misyon. Inaus no ring lagyo ring labing na duwang apostoles, pero ngayon panahon na ini, ding lagyuyo ilang ausana, bangkanita makipag-obra kay Aben. Panalangin tala naman ngayon dumigong iti, dahil kay katang tatang, pagmasusyan tayong Father's Day na po. Pasalamat tamo king karelang gagampanan na obra, bangkanita sumulong kay katang pamibiyabi. Bata maging marapat magmasusi kaniting banal na misa, si siyang talangedi, iring kay katang kakulan. Magkumpisal po, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, king isip, amano at tapat, at may alawang kakulangan. Ulinitay panigabuko kung Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo po, King Diyos, aginutang. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na kadamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangang. Amen.
Manalangin tamo. O Ginong Diyos, pagmulaning kay ganaganang lugod, apepakit mo, kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo. Nung makanano kang mapamakalulo ka rin tao king kailan dang akarapat. Patalik mo king pakisan metong ang keka, king alang pupas sa kasunduan ning bi at lugod. Iubog mo kami anting metong at tune, balayan at timawa ng Yesus sa anak mo. Gawan mo kayong miyabe-yabe at masabal king balang metong at bustan mong maging mabiyen na king tanda ning mamo mong lugod at pamidakap damayan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pamamas ng ibat, king libro ning Exodo. Miras laring Israelita, king desyerto ning Sinai, at mikampula, king lele ning bundok na ning Sinai. Minukyat yaking bundok ki Moises, ban makikit king Diyos. Minaus yakaya yung Ginoo, ibat king bundok. At sinabi na kayo, ing sabiana karing Israelita, inganti kaniti. Ikit yu nung nano ing depat ko karing tao Ehipto, at nung makanano ra kayong dela, keti, antimonong makanano lang darala, ning agila karing bagwis na, ring malutob na, at inuli ra kayo, keti kanako. Ngeni, nung makiramdam kayo kanako, at tupad king kanakong kasunduan, i kayo ring maging sarili kong balen. Kanakuya ing mabilo gayato, dapat i kayo mong bukod, ding taong pinili ko. Ing balen, ang makatagulaling mong bukod kanako, at sumuyo kanako bilang pari. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Itamo ing balayana, ding tupa na ning kayang kawan. Itamo ing balayana, ding tupa na ningkayang kawan. Dalitanan meng Ginoo o meto yato, king mit mong tula sambanye, lumapit ko kaya, kambering masayang dalit. Itamo ing balayana, ding tupa na ningkayang kawan. Kilalanan niyo king ing Ginoo, ya ing Diyos. Ya ing linalang kaya katamo, at bandi na katamo, itamo ing balayana, at tupang papastolana. Itamo ing balayana, ding tupa na ningkayang kawan. Ing Ginoo mayapya, alang kayangganan ing lugod na, at tapat ya kapilan paman. Itamo ing balayana, ding tupa na ningkayang kawan. Pamamasang iba, king sulat ng San Pablo karing tao Roma. Kanitang kasalukuyan tamong alang akarapat, king panahon at tildunan ng Diyos, mete Kristo para karing taong makasalanan. Emayan king ninuman, impay mateya, alang-alang king metong atawong makatuliran. Mekad, para king metong atawong mayap, at bisang paisubo ang giyang king kamatayan. Dapat mete Kristo para kay katamu, kanitang makasalanan tapa. At iti patunayan na king kaluran na katamu ng Diyos. Antina ning yeni, milapit ta na king Diyos, king kapamilatanan ning kamatayan ng Kristo. Kasi, lalo tamong asisiguro, king ya iligtas na katamu, king kasbuna ng Diyos. Kanitang milabas, meging kasalang nakatamu ng Diyos. Dapat milapit tamo kaya, king kapamilataning kamatayan na ning kayang anak. Ngeni, metanggap ta na king Diyos, lalo tamo ngayasahan,
ing miligtas tamo king kapamilatanan ng biyen ng Kristo. Aliwa mo yan, magsaya tamo king Diyos, king kapamilatanan ng ginutamong Yesu Kristo, uling kapamilatana, meging kakalugura na katamo ng Diyos. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayap a balita. Malapit ne ing kayaryaning Diyos, sisyan nyo la at painggulutan din kaya kayong kasalanan at maniwala kayo king mayap a balita. Ingginong manatili kaya kayo. At kaya ka antiborin, Pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, panakit ng Yesus karing kekaldan, kay lunusa na la uling maliligalig la, at era balo ing daptanda. Antila mo waring tupang alang pastul. Inya nga na karing kayang alagad, dakal pintutuing palutan, dapot titakla mo uring papalot. Uli nita, panalangin niyo king makibandi king palutan, king paralayang talapagobra, tumipon king kayang pupul. Inaus na lang Jesus mitipon king arapana ring labi ng adwang alagad at pigkaluba na lang kayo payan makapanabi karing mga rok kay espiritu at pakayap king sablang sakit at kapanandaman. Dedi ilaring lagyo daring labing adwang apostoles. Muna, Simon, amayayahus Pedro, Andres sa kapatid na, Santiago at Juan na kapatid na, ding anak ng Zebedeo, Felipe at Bartolome, Tomas at Mateo at alapan ng Ilbuis, Santiago anak ng Alfeo at Tadeo, Simon ay aktivista at Judas Iscariote ing migtaksil kang Jesus. Tinubod na lang Jesus deti kambening panabili ng antikanini. Eko lulub king teritoryo daring pagano. Ni eko lulub king sasakupan ning Samaria. Nune munta kayo karing tupan ng melili ning balen ni Israel. King pamaglakad yu, panaral yu king impamagari ning Diyos malapit na. Pakayapan nyo laring masakit, pasublyan nyo lang miering mete, pakayapan nyo laring leproswan, panabi nyo laring demonyo. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yung namang ipagkalug. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Tindang tamo po kay Ebanghelyo ngeni, Yesus ikinoren kay kaldan, kay ba't may lunus siya, at minaw siyang tao bang kanita akasawak natin kayang obra. Na po. Nya,
at lupong makuwid a punto tungkol kay Ebanghelyo ang mayaritang pigunaman. Munang-muna, ing pupul. Ing kadwa, ing lunus. At ing katlo, ing kapagobra. Ito pong mumuna, ing pupul. Dakaling pupul nga ng Yesus. Dapat di takla mo ding papalot. Kanya po milabas sa bulan, ating kung kaluguran na iba't king Canada, istorya na, ininganak na, mabuktot siya, o ning itang kanyang ultrasound ikit da yung bingot at yung Down syndrome. Yan po. King Canada pala, at least nung nakor lang makatok ng data, gusto palang pepalwal may anak kayating Down syndrome, tanggap child support. Yan po. Nya pinimburi na ng gobyerno, pay-abort siyang anak. Nya alala nga karapat din pengari, pay-abort din. Kaya po Pilipinas, din ating anak, din taong ating Down syndrome, aus tamo karela, swerte. Ne po. Swerte yung laweta karela, karin naman balang pabayat. King kakatamong ebanghelyo, ikit nung Jesus din kaya kaldan. Dabalo nung no karela munta, ilapin din ni rin kalulu. Ne po. Pero nanong inaus ng Jesus karela, karakalim pupol nga na. Ingaos na po ka rin pakakalulu, pupul. Nung ita mo, lalong talang pabayat, lalong talang problema, lalong talang antimong sakit buntok, salot ng lipunan. Aliwa ing lawe ng Jesus karela. Ing lawe na pupul, palutan. Maralas, ing lawe ta ka rin pakakalulu balang istorbulan po. Yas tong keto kanda ka kesaken, katukan mula na ang pabalik. Pero ingaws ng lawe ng Jesus karela, kore ni ring pagkaluban ng lugod ni nga pong Gino. Niyapin, pakinabang lareni, ela pabayat. Niyapin siguro makanyan mo naman yung panagkat ng Jesus kay katamo. Lontala, ring kay katang pakakalulu, anting pakinabang. Problema. Nano kaya yung san kano, ba't ing paglalawe ng Jesus karela, pakinabang. O bating lawe ng Jesus karela, di rin pakakalulong nga rin ni Ela pabayat. At punta na po kitang kadwang punto, uling may lunus siya karela. Ikit no rin kay kaldan, ikit no rin pakakalulu, at may lunus siya karela. Lunus, nano rin burin na sabi ng lunus. Ing lunus po, imburi ng sabihan, ay intindihan mo nung nano ing daralanan daring aliwa. Baluyo po rin magubra kayong call center. Then kayo pumunta ka king SM, na ano nga ning babiyada kayo ka. Then kayo mausla kayo ka, bisa ko pong manutang nga ra. At saka kayong meeting kayo, no? Kaya ating kang gagawin na liwa. Kaya ba't ano pa mo ka lang ba't magsalita? Kaya ba't King Robinsons po nang kaya, baluyo rin ang magmasahe. Itang magbakalun sa rugo kaya ka, lukluko po na, pamasayan ta kayo, libre alang bayad nga ra. Kanita po, masasora ako. Kasi, dala mo, istorbon da kayo. O na yung ating kung kilalang may gobra mo naman kayong call center. Ngayon ni, direktorya kayong call center. Ngayon ni pala, ding mamausa rin, no? Kaya ding managkat kaya kang pamasahe ka. Makailangan lamang listahan. Baka kanita tilang i-report king karelang boss, at tilang kakasabing tao. Po. Niyapin kanyang sabihan ko kitang kaluguran ko ita. Malunos na ka mang karela nga na, pakibatan mo lang nga na. Nya, ito po, nang kaya pakibatan ko lang, nang kaya limurin. Pero, potang balo mo yung daralanan daring aliwa at mas aintindihan mo, mas sagli kang makisang metong king karelang daralanan. Dati ko po kasing obra yan nga na ning kaluguran ko. Nya, lunos, panikwanan mong panandaman ing panandaman daring aliwa. Balo mo ing karelang tula at lungkot, ting karelang paninap at kapikakunuan. Ting karelang paninasang at pikakarugan. Ting karelang tagumpe at pitatakutan. Pinandama ng Jesus ing
ing lunus inyang ikit noreng kekaldan. May bagbag yasalo. Kasanting na po ning amanong kapampangan na itane po. Bala may ngarian tela, kay pat leko metang metong sinulad, may bagbag tela. At makayaning milyari kayong puso ng Yesus. Kaya na ka rin kekaldan, may bagbag yasalo. Maralas po patse magnobena tamo keng Sacred Heart, ing panalangin tamo, make our hearts like unto thine nga tamo. Makanyan mo naman sana yung panalangin tamo king misang iti. Na sana yung salo tamo, ing puso tamo, kalupanin ing salo at puso ng Yesus. Pabiyasa yung mabagbag, potang manakit siya, karin pakakalulu. Ing katataulian, pupul, ing ikit ng Yesus karing kekaldan, may lunos siya karela, nyapin ngeni, managkat siyang tagapagobra. Aw sana katamo. Inaus na lahat tinubod niya po. Nyapin makanyan mo naman gagawa ng kakatamong ngeni. Aw sana katamong makipagobra kaya bena. Ipo Francis po at inyang metong nga tagimpan para king Santa Iglesia. Imburi ng Pope Francis para king Santa Iglesia, metong yung komunidad abyasang makirandam. Metong nga komunidad abyasang mantabi. Metong nga komunidad abyasang mintindi karing kayang sasakupan. Itasana nga lang mitatawli, kaya bengan. Yapin po siguro din dami na itang synodality. Makanya po imburiin ng gawa ng papatamo. Buri na pakiramdamano ng den tao, makirandam ta karela nga na. Maralas po kasi ing marilyari, balam husgahan tala. Yapin, makisan metong kakarela, lawen mo yung realidad, king karelang perspektibo, at kay ba't karin mo intindihan nung nano yung daralanan daw. Pero ing mumu ng akbang, makirandam ka, makirandam tamo. Baluya po siguro patreng nun po. Itang may gumpisa kayong community pantry. Atin po kasing may itong amixisti. Karakalda ng taong ngareta, karakalda ko kwanan nga ra. Kaya bating pakisabi na rugong patreng nun, wag po natin silang i-judge nga na. Baka po malaki yung pamilya nila, marami silang pinapakain. Kaya wag po natin silang hatulan nga. Pakisabi na rugo. Makanya mo naman siguro yung panagkat ng Jesus kay katamo. Kaya agad mamatol hanggang yata may kirandam. Nyapin awsa na katang maging tagapag-obra na. Kaya pong ebanghelyo ng San Juan, edan ako awsan alipan, edan ako awsan disipulos, ingaws ko kay kayo kakaluguran. Makanya ni panangkat ng Jesus kay katamo. Anting kakaluguran na, makisan metong tamo king kayang obra. Dakaling pupul, ditak na ring magobra. Makibat ta sana king panangkat ni nga panggino. Kalakad tamo po ngini at biyabe tayong iyagkas yung kikatang sa salpantayanan. Sa salpantaya ko king Diyos, ikpang mayupayang tutu, lina lang king banwat yato, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagliging upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipakwik king krus, mete at mikut-kut, tinipaya ka ring mete, king katlongaldo, sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwa, makaluklukwa na ning Diyos, ikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka ring mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makting santo, king pangapatawa da ring kasalanan, king pangasublirang miyading mete, at king bie alanangga. Amen. Iya pagtalang iniring kay katang kaya doon ng king ginu, manaliking kayang lunos at lugod, ipagkalog na lang. Kimbalang kaya doon ng kay katang pakibat. Ginu,
para la ka pang talaga pagobra, tumipon king kekang pupul. Alilantanya mo po. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, ipayabot mo ka ring pamuntok ning pampolitika, ing kamalayan, adakal ka ring kalulu ning lipunan, ding alang tuknangan, ding takas ka ring salirirang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepaimburisan, daring karelang pengari at asawa, manalangin taking Ginoo. Ginong Jesus, balikdan mong mit mong lunos, ding talasal pantaya mong alang pastol, banmani muna karela, ding parokyang alang pari, o sapat apangalingap, ding siralog, at pastol akulang na masabal, manalangin taking Ginoo. Ginong Jesus, ipayabot mong lawan mi, milangmit mong lunos, ding kayanakan, aalang parasan, o alang mamantabe, ding matuwang malungkot, king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya, at ding mayabe, king ematang pang pamiasawa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, balikdan mong mit mong lunos, ding kaya kaming komunidad, pisan metongan mula, bustan mong tanggapan doring migkamali, at matularong lingapan, ding sabla, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan ding pamisa, at ililunasan na king kayarihan ng maligaya, ring kapatagtamong mayaw na biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngayon ni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Jesus, mayap ning pastol, kapamilatan ding kekang alagad, kapamilatan ding kekang alang bayad akalam, meging tutuwi kang mayap ke kami. Ipayabot mong apusan mi, iting ganaka at kayapan karing sablang taong mangailangan. Panimunan mo kami, Ginoo, ngenit manggaman kay ngalanganga. Amen.
Dalangin kayo malagurang kung kapatad, baning kay katamon daon, matanggapi arapaning Diyos, si pangmayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kaya katam kasaplala at yung mabilog ng Santa Iglesia. Ginom Diyos, kaniting tinapi at alak, pagkaluban mo kayang pamangan ning katawan at kaladwa. Ibayo na sana niting Eukaristiya ing kay kaming sikanan, at layon iyatad ing kalusugan ding kaisipan mit katawan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginong manatili kay kayo. At kaya ka antemorin, Iyat na yoring pusuyo, makayat na ng king Ginoo, pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos namo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulit ing pasalamatan na kang parati at numan ka rin, oy pa Diyos kingalanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Kapamilatan ng kayang krus at pamanyubling nebye, kinabos na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, at ginawa ke kami metong alahing pinili, suging saserdosyo, banal abalayan, balen ay niwi. Numan ka rin papasyag mi ing mayupaya mong dapat. Uling inaus mo kami, iba't king karalumduman, banmiras king sarili mong makapagmulalang sala. Ulinita, kambering sa blangkoro, ding angheles ka rin bano. Daralit mi ing kekang ligaya. Layon makiyabi king alang tuknangdang pamami kapurihan keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ika impanibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nadeting ngayon ting Espiritu mo. Balang para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. Bayo yami down kung sang luping pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat siya keko. Piraso ne at binyene ka rin kayang alagad at ngana, tanggapan niya iti iko ang anat kanan niya. Itiyain ka na akong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinwa na ing kalis. Pasibay ang pepasalamat keko. Binyene ing kalis ka rin kayang alagad at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Itiya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, bangketa ni patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayo ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawang miyake ka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatang keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulu king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan may pa, ing Santo Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ake kaming Obispo, ding kaparian, at ding makapatulog ngayon king kekang altar. Ganakan mo rin kapatad ming pepaynawan at mananayang subling miye, at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluhan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhenin duning Diyos, kaya bering apostoles at ding sablang santos, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu. Kagom ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parang alang manggaman king alanganga. Itamong may yaus makipagobra, king Gino, manalangin tangin yung ting metong o pamilyo, karingamanong likwa ng Jesus kay katao.
king sablang marok, malugod mong ipagkaluping kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning kaya kang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapan at bus. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, donelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia. Pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka ang timurin. Ipakita po ngayon mikakametong tamo king kapayapan. Niyo ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, noon tamong mayayaos king dulang ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yakis may nga mano mo at kumayap na ko.
Manalangin tamo. O ipaming malugod, patupad sana king kekang Santa Iglesia, ing pamisan metong at kapayapan, apawaga na niting Eucharistia. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili kayo. At kaya ka ang timurin. At bendisyonan ako ni Diyos sa mayupayang tutu, ing Ipa at Anak at Banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daone, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.